Yewo wode tɔwo adaŋu dzi be yewoaɖe afɔ madzemadze aɖewo ɖe wo nɔvi aŋlɔwo nu. Menye dzidzɔ nɛ o. Elabe. Nu ka ta ye wodi be yeaɖe afɔ aɖe le aŋlɔwo ŋu? Yes, míegbɔna va nu ƒo ge tso masɔmasɔ aɖewo do mo ɖa va ha aʋa va wo dome. Ɖeka enuya, amegãli ma menye dzidzɔ nɛ o. Ebe, Ao, nɔviwo mawu nu na wò nàko asi megba de akpe nɛ o. Ta nu madzemadze mo dzi yi ma, nunyalaewo le wo domea, wodo le wo dome be, Ao, Ke ne nenemae yɔ yewoaɖe kpɔ yewo ɖokui ta wodzo va le aŋlɔwo gbɔ. Ŋkɔ va wɔ, wova nyi dzo kple aŋlɔwo, wole agbametsi kple aŋlɔwo, enyi dzo kple aŋlɔwo zu aŋlɔnɔlawo va se ɖe egbe. Fimie mía tɔgbuiwo hã xɔ wo alɔ ve. Akpe tɔgbui ke ameawo ke wodɔ wo ɖo ɖa, evia ke wodɔ wo ɖo ɖa kpe ɖe mía tɔgbui gã Atɔglo ŋu kɔ ɖo ɖa ŋɔtsia, woti yia Woti gbɔa, nu kae va dzɔ le mɔa dzi? Akpe. Ke yi wòva dzɔ nenema, e, wova dze mɔ. Tɔgolo, ɖekakpuivia kplɔm wole fia, megbɔgblɔm fia be ne ekpɔe koa, ekpo ƒo nui sue pɛpɛpɛa, dzɔbu ƒo dzɔbɔ kple mo kple afisiafi tsɔ afɔ gbɔ ʋu yi ɖe dzi gbɔ. Eŋkɔe nye Foli. Tɔgolo dze mɔ lé Foli kple Adelãza ƒe alɔnu Wodze mɔ kuxewo hiã wɔwɔ, wowɔe no ƒu tsi ɖi, nuɖuɖu woakɔ de agba me, wokɔe de agba me no wodze mɔ. Ke le mɔ ta yina, tɔgolo klẽ nɔvi eveawo be yeayi ɖe kpɔxa ne yeava alo yeayi ɖe ŋgodo ne yeava alo yeava de fɔdzi ne yeava. Ena wotɔ ɖe mɔ ta alo mɔ dzi yeage ɖe gbegbea me gblɔ na wo ayedzedzetɔe be yeyina ɖe fɔ dzi alo nugodo alo kpɔxa. Ke ye wòge ɖe gbea mea, eɖiɖi yewoa de goloa, ye wòko yewo tu le eme, ede tukpe me, ye wòtrɔ megbemegbi, ede tu ɖe megbemegbi, tua va lé foli. Foli ƒo kplakplakpla, eva dze anyi gblo, emie nunuma keŋ. Ke nuyae ne dzɔ adelãdzea eƒe manyamanya me ta, menye nue dzɔdzɔm o ta. Enɔ tsi ƒum enu ne nɔvia yɔ, nɔ fɔ yɔm be, Efonye va, nane dzɔdzɔm, nane dzɔdzɔm vava, nane lé yewo nɔvia, nane dzɔ ɖe yewo nɔvia dzi, ʋu du dze efɔ yome yina ɖe fia fɔ yi klã wo be yi ɖe fɔ dzia, edze yome. Ke ye ma ya fɔ ga eŋe yewo tua keŋ gade yewo de goloa me. Ko eva kpe nɔvia le mɔ dzi. Ŋkae zɔ? Ebe nane dzɔ ɖe nɔvia dzi ʋuduʋudu nava kpe ɖa. Ŋke yewoa wɔ ge aʋli agbe nɛ. Kasiɔ va foli mie nu hefa mia. Tɔgolokoe kɔ ƒua bɔta. Gblɔ ne nɔvia be nenɔ fima, megazɔ o. Netɔ ɖe afia wòtɔ ɖo, netɔ, megazɔ o. Nenɔ fima godzi. Tɔgolo de ga nɔvia delã zã. Wòko folia kɔ ʋua bɔta koe kɔ ɖe kɔ yi ɖe ava me. Fia tutututu wòva ya tɔ ɖo. Hafi ɖe toa le yewoa de golo me. Etrɔ megbee gbi de folia, eko folia yi ɖe afimɛ, eɖiɖi blewu da ɖe anyigba. Yi wòɖe yewoa de yi le goloa me, yi wòɖe ta le folia nu. Kɔ ma kɔ bli kɔ de gbe ɖe afima tututu. Ke yewoa bɔ wɔme eveawo la, eɖe wo kɔ de yewo goloa me. Ke fifia, eɖi do kple ye ŋutɔ ƒe asidogoe, eɖi foli ƒe amekpotsi aɖe me abe ame yi ke tsi aʋa ene. Eɖi bɔbɔe. Afi mae foli ƒe bɔɖi, foli ƒe kpotsia, amekpotsia, fi ma wòtsi eme gake ta la, ame ta meɖi o. Eblae kple ama kɔ de gbe kple susu be ne wotso dɔgbea gbɔna, wòava kɔ akɔ yi ɖe aƒee. Fifia wodze mɔ, eva lé adelãdza ƒe alɔnu Exim be neva ne yewoadzo, wodze mɔ yina ɖe ŋɔtsi. Wole dzi ʋuo va ya ɖo ŋɔtsi. Ɖoɖoa gbɔ nua, woxɔ wo, do woe zɔ nɔ wo, bue gbe wo, woɖo ŋu na wo bɔbɔe. Fima godzi woɖe mɔ va ya kpo enyuia si ke nye eʋawo katã ƒe aʋafiagã Agɔkɔli. Ŋkatae wòyina kpɔ ge ɖo? Gbedeasi ya ke Agɔkɔli gblɔ nɛ be dzea ɖo ko nɔe vɛ agbagbe loo alo kukua hafi yeaɖe asi ya tɔgolo ƒe deka zikpuia wòkɔ ɖo ekɔ nɔea kɔ ɖo fia ɖe edzia, ne mekplɔ nɔea vɛ gbagbe o alo kukua yemaɖe asi zikpuia ŋu nɛ o. Ke ye wòyia tɔgolo e tɔgolo doa go ne nɔea, nɔea xɔe atuu egblɔ ne wolũ gbe vɔ, wòbia aƒeta vɔ ye nɔea bia be enɔea ɖe Yi ko tɔglo yi ɖe klo dzi be, Nui nye, eyɔ yi ɖe toglo, e, tɔglo yi ɖe klo dzi ne aʋafiagã be, le taflatsedodo me, yekplo ye nyui kponuia gbɔ nae. Gake vlavo, Nukpeka ame aɖe, dɔla ame aɖe va ƒui anyi, mele wòaganu gbagbe yeakplɔ vɛ o. Eva ge yewo si le mɔ dzi. Eva ƒo ya le mɔ dzi. Eva yi kɔƒe le mɔ dzi. Hiã vevie be yewoatrɔ gadzo gake yebe ao, yeaɖe yewo abɔ woame evea, yeava kɔ fiẽ ye aʋafiawo katã ƒe aʋafia gã Agɔkɔli ne wòakpɔ nyateƒea be ɖe kponɔe ɖe wògbɔna gbagbee hafi. Hafi dɔlamea, dɔlamee nye gbetɔ ƒe ketɔ va ƒui mɔ dzia, ye wòva nye dzodzo la le mɔ dzi kpata. Yewoa bɔwo evea eyae ɖe kɔ vɛ nɛ loo. Ye wòkɔ bɔwo ɖe le yewo goloa me kɔ de asi ne aʋafiagã Agɔkɔli. Exɔe atuu kɔ kpe gã aɖe da ne tɔgolo be ewɔ ɖe gbe dzi. Kponue tutututu dzi me la, kponue lia vavã. Kponue ƒe abɔwo lia, dzɔbu ƒe dzesiwo lia, kponue dzi me la, kponue lia. Efiẽ gafiã ke enye ne do le aʋafia gã agɔkɔli nui. Efiẽ gafiã ke yi wòkɔ gɔkɔli, gɔkɔli ko abɔ me va xɔ. Abɔ xɔxɔ vɔ megbea, ekpe ame ɖe tɔgolo be, ame, ekpe ame ɖe tɔgolo nu be ne wokplɔe rɔrɔrɔrɔrɔ woakplɔe ɖe fiagbo nui ne wòava ya ko ye ŋutɔ ƒe aʋade, e, adeka zikpuia si nya wɔ me zia ne wòakɔkɔ yi aƒee. Eya ŋutɔ ƒe zikpui. Ne yia, wòava ya ɖu fia ɖe edzi. Enui ale mekɔ vɛ na ya ta ne yia, wòava ya ɖu fia ɖe ye ŋutɔ ƒe zikpui dzi loo. Wòelɔ̃ nɛ be yoo. Wokplɔe ɖe fiagbo nu wòve ya ko zikpuia xɔ. Ke ɖoko wokpɔtɔ wɔ dzo ye gɔkɔli gagbugbɔ yɔ wo be ne wotrɔ gbɔ. Wogblẽ ʋu aɖe hã ɖi. Woyɔ ʋu ma be Ghana ʋu. Enye ʋu aɖe mía tɔgbuiwo va xɔ le mɔ dzi akpa sesẽ. Fi woxo ʋu ma lea, woyɔ teƒe ma be Songhai Empire. alo anyigba aɖe xɔ ŋkɔ be Songhai. Gake ʋu ma ƒe gbeɖeɖe, eʋu ma ƒe ŋkɔ, mía tɔgbuiwo va yɔ anyigba ma be Ghana nyigba elabe ʋua ŋkɔe nye Ghana, Ghana ʋu. Ta yi wònye Ghana ʋu maa, mía tɔgbuiwo zã yi kpe aʋa kpli wo hafi woadzo le wo gbɔ kɔ ʋua xɔ ta. Wokɔ ŋkɔ na anyigba ma be Ghana nyigba. Ta Ghana, Ghana ʋua, wogblẽ yi hã ɖi. Tɔgolo gbugbɔ trɔ yi woko ʋua hã de asi nɛ. Afima godzie wòko ʋua ɖo ta ne nɔvia Adelãza. Wòko yɔ de adekazikpui alo awɔmezia kɔ de yo golo me. Akpa woame evea wodze mɔ gbɔna ve aƒe. Ke yo dze mɔ gbɔna wole mɔ dzi ʋuu dzidzɔtɔe elabe dɔ ya gbɔ wodo wo ɖoa, woƒe asi ke nua le ayedzedze me, le tɔgolo ƒe ayedzedze me, le tɔgolo ƒe tedzedze le mawusubɔsubɔ me, tɔgolo ƒe tedzedze le mawuvɔvɔ̃ me. Ale tɔgolo hafi wòadzoa, ale wòzɔ ɖe voduwo dzie, ye voduwo hã le gbedzi nɛ. Woko zikpuia nɛ bɔbɔe ta yewo gbɔna. Tɔgolowo ŋutɔ ahenɔ wonye nɔ yewoa dehawo dzim, nɔ atikpuihawo dzim dzidzɔtɔe. Nɔvia ɖeko le yome kpoo le woko woko Ghana-ʋua ɖo ta nɛ o. Elé ɖe ta mlimlime nu ɖeka ɖeka ɖeka. Tɔglo dzidzɔ kpɔm adehawo dzim emɔ dzi ʋuu. Ke yewo va ɖo afie ke woko foli ƒe eta de gbe ɖoa, wotrɔ yi. Eyi ɖe gbegbea me afi ma va yi ko foli ƒe eta kɔ de yewo ko goloa me. Kpoo wotrɔ gbɔ ve aƒe. Woƒe aƒeɖoɖoa, enya zã blibo meɖu kpɔ o. Duta blatɔ̃ vɔ adea katã, ʋenyigba katã, woɖua zã blibo tso dzikpa yi ɖe anyime, tso ƒukpa yi ɖe dzogbe, tso ɣetoɖoƒe, tso ɣedzeƒe yi ɖe ɣetoɖoƒe. Wonya zã blibo ʋedua katã ɖu le Yɔdekanyigba dzi tsɔ do vivi ɖe wo nu, ɖe dɔe wotsɔ ne wo nui kpo nu sue ɖeɖe za ta edzi zɔ ʋedua katã. Afima godzia, woyɔ dutakpekpe gã aɖe ɖe aŋlɔ gã. Fimie kpo nue ŋutɔ bla eva ƒo nu ne ʋedua elabe yɔ sie ke yewo zikpuia, yewo sie ke yewo wɔme zia, yewo fiaɖuzikpuia ke si azɔ yewo va ƒo nu. Ke nu yewo va ƒoa, Meva ƒo nu kple dzidzɔ o. Egblɔ nya ɖe atamkaka me. Ebe yedo ye vi, yeƒe ŋgɔgbivi, yeƒe alidzevi fui si xo megbe ŋkɔ be Gbeve ɖe ŋɔtsie wòaya xo zikpuia vɛ. Egbe ɖe dada ƒe gbe ta. Egbe melɔ̃ yi o. Gake yewo tsɛ kokui ƒu asi akɔ yeado ye ŋutɔ yeƒe vi tɔgolo ɔ yi ava xɔ ye ŋutɔ ƒe awɔmezia vɛ bɔbɔe. Ye wòyi hã eva ya xɔe gbɔe. Ye gblɔ mu ne ʋenyigba katã ne woasi. Enyea dodom tso kpo nue sue nu. Ye gblɔ mu ne ʋenyigba katã ne woasi be negba ye dze anyi ye ye mie nu eyi ɖe kɔƒea. Egblɔ kple vevesese be yedɔ ye ŋutɔ yeƒe vi fui wògbe ɖe xema ta. Fui ƒe dzidzimevi aɖeke mekpɔ mɔ aɖu fia le eƒe fiasã me le eƒe ku megbe loo alo eƒe agbe ŋkume o. Ena be efui ƒe atamue ke fofoa ka heƒo nu ɖe dzikuteƒe kɔ lũ via. Enya ma va ɖo nɔviawo hã, elabe dadaviawo hã ŋutsuwo nye, wo hã wokpɔ mɔ aɖu fia. Gake ɖe fui ƒe dɔe wògbe na fofoa ta, mía mamagã Adowɔ ƒe viwo dometɔ aɖeke mekpɔ mɔ aɖu fia ɖe kponui ƒe fiazikpuia dzi va se ɖe egbe o. Nukpɔlawo, akpe be miegale dzi ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya ade akpe ne Nusilin's Eʋe English Dictionary elabena enye dictionary yi ke nye dictionary tɔxɛ aɖe le xexea me katã no go. Wowɔe ɖe Eʋe me alo Ʋegbe kple Englishgbe me ale be ame yiwo ke le Ʋegbea srɔ̃m le university o, le senior secondary school o, JSS o, afi sia afi, ame sia ame yi ke be yeasrɔ̃ Ʋegbea ko, midze agbagba ne miadi Nusilin's Eʋe English Dictionary. Mazã mɔnukpɔkpɔe hã made akpe ne em, Kinlaye ye nye ame yi ke le kamera ƒe megbe hafi míeti va miaƒe mɔwo dzi mie míakpɔm. Nukpɔlawo, míele mia se ge ɖe afia gake míegagbɔna edzi yi ge míayi edzi, ayi dzi, ayi dzi ava de asi ɖe afi yi ke ŋutinya la eva wu nu ɖo. Ŋutinya la edidi, midze agbagba ne wonye be Edi be yease enyaa me tsitotsitoa? Ke midze agbagba ne miadi agbalẽ yi ke tɔgbui ŋlɔ si ke nye Atɔgolo ƒe ŋutinyagbalẽ. Atɔgolo ƒe ŋutinyagbalẽ. Midze agbagba ne miadi agbalẽ ma ne miake ɖe eŋu. Ta tɔgbui, ne ame aɖe gahiã na agbalẽa, woƒe kaƒomɔa? Enye 0242137967. Alo 0264169231. Xemee nye kaƒomɔ dzesie ke nàte ŋu akɔ kpo agbalẽ aƒle bɔbɔe. Gake ne èle aƒea, nàyi ɖe Simɔ Akpaɖe Bookshop le Aŋlɔgã. Gbalẽa le afima gbɔsɔsɔ ɖe sia ɖe ne hiã, àkpɔe aƒle bɔbɔe. Yo akpe, ŋkɔnye nye Christian Aɖiabɔ alo Civist nye ŋkɔnye, ta mi kple mi nɔ dzi mianɔ ɖeka me kple mi le Ʋenyigba TV dzi.